Apakah motor harga 3 jutaan seperti ini yang anak bapak ibu inginkan? Inilah motor yang memiliki tampilan sangat keren dan gagah. Selain keren dan gagah, motor ini sangat irit BBM. Pada salah satu mitos, motor ini pernah diceritakan mampu mencapai jarak 50 km hanya dengan bensin 1 liter. Selain itu, motor ini juga minim perawatan. Tidak perlu setel klep, tidak perlu ganti rantai ketek, dan juga tidak perlu ganti oli mesin secara rutin. Jadi tunggu apa lagi? Segera dapatkan ke tukang-tukang gorengan dan bakul seblak di sekitar rumah Anda.